Ito. Hindi, isa yun, nasa na? Wala pa. Hindi, meron ka na eh. Ayan o. Ayan o. Nahuli na. Ayan o. Ayan, ang laki. Ayan pa isa o. Ayan o. Ayan o. Isang 6 finger tong isa. 6 finger ito. 4 ata. 4 finger. Malikot pa oh. Likot pa oh. Ayan si Edgar yan. Ayan. Nahuli niya. Ayan. Laki oh. Ayan. Sampa kayo. Nandito kami sa may Marikina. Sa Marikina kami. Marikina, Pasig River. Oo, Marikina, Pasig River. Ito naman, meron dito isa nahuli ito. Oh, ito, nakahuli oh. Ayan oh. Putis, lumotion pa. Ayan oh, ayun. Oh, dalawa na. Oh, ito. Wala pang huli to. Ayan. Ulats pa. Ulat. Napa. Ayan oh. O yun, yung inuubo na yun, nakahuli na yun. Yun o, nakahubad na yan, pangit yan. Manghuli naman kayo. O, tamo, nagpaparinig pa. Dala-dala kayong bulati, hindi naman ang nagpaparinig na. Yan, huli ni Mabin to. Yan, huli ni Mabin. Yan. Angatin mo nga, Edgar, di ko kaya kantin yan, mabigat yan eh. Yan o. Ano na rito, -10 para alas 5 ng hapon. Ang nakahuli na ito si Edgar. Yan, angatin na. Yan o, lalaki o, dami o. Lalaki, lalapad. Kachinyelas. Oh, Adidas. Lalaki. Tababa no? Oh, tataba oh. Yan oh. Apat yung Tira mo yan. O, tana, boundary yan. O, yan. Oo. Dito, meron dito ito nakahuli eh, no? Ayun yung dalawa, oh, yun, oh. Sila Turik, oh, sa Cebubo, yun, oh. Oh. Ako, nahuli ko, maliit lang eh. Ito, oh, yan, si Turik, oh, nangangaway-ngaway pa, oh, yan. Dito kami sa Pimco to, yan. Ayan. Sige, salamat. Ito. Dito si Toriko, may huli to sila eh. Rek, pakita mo yung ito, yung dala nyo. Yan oh, ito naman kila Torek, yan. Yan, ang dami oh, yan oh. Oh. Yan, dami. Yan. Kila Torek naman to. May hito pa yan. Yan oh, may hito pa. Oh. Pasto isa lang. Anong gagawin nyo luto dyan? Adobo. O, adobo nyo lahat yan? Prito. Ha? Ito, tingnan nyo pagmumukha nyan. Tangin yan, mandirigma ng tilapia to. Ayan. Yung dalawa, umuwi na, nakahuli na yun eh. Ito yung sa akin, yan o, yan lang, wala eh. Maliliit lang. Talagang ganyan. O, sige, salamat.